Pighihidali na ni Tatay Joseph kan Barangay San Antonio, Santo Domingo, Albay ang pigigibo niyang payagpayag. Inikian maser binindang sirungan kan sa iyang mga kapamilya mantang padagos ang pag-aalburuto kan bulkan mayon. Laog kaya sa 7-kilometer danger zone ang sa indang lugar. Sa ngunyan, sa San Andres Elementary School sinda para mientras na nagsisirong. In kaso matapos na ang payagpayag na pigigibo niya sa bakanting lote sa Laogan Resettlement Site sa Barangay San Andres, mabalyo na da sindang magkakapamilya. Para kay Tatay Joseph, maray na inikay sa makisusuan sa evacuation center. Katunayan, kada sabes na nagtutugad ang bulkan mayon, ininan sa iyang nakatudan gibuhon. Talagang komportable ko sa primero po. So, pili kayo por pengalo ar pag may atap na, por pengalo kami pili kayo magluto-luto. Sa evacuation bagay pang di ka pwede magluto. Hindi pwede kayo magluto-luto pwede. Sigun kay Municipal Engineer Edgar Balidoy, pigtutugotan nindan sa indang mga bakwit na paramientas na magtugdok nin payag-payag sa nasabing lote. Apwera sa ligtas man da kaya ang lugar sa umakan bulkan mayon, saro man ini sa mga nakatudan ng gibo kan mga apektadong pamilya. Sagkod na igwapang espasyo, bukas ang relocation site sa mga bakwit na maawot magbugtak manin payag-payag. Sa ngunyan, lampas 20 na nakatindog digding rancho o payag-payag, asin piglinaw sa nanibalidoy, bako maawot sa bihon kaini na kulang ang LGU sa fasilidad. Nagtataw kisain saan mayon na maputok, matuga. Ang mga tao talagang sa espersos ninda yan. Nabako po yan sa LGU, although yan, tatabangan ta na, tangani po madali. Bako po yan, espersos po yan kada pamilya na as much as possible, may privacy manggiraray. So, digdi man sa Santo Domingo an may mga payag-payag, kumbaga, shanties. Kumbaga na po kan an luma ka na term rancho. So, talagang mabugtak. So, may mga kapamilya, siyempre dumana sa mga harongkang kapamilya. Pero sa mga day talaga, naghahanap ng daga kita para matugdukan kan mga rancho. Sa ngunyan, nasa 1,442 na ang total na bilang ka nag-ebakwar na pamilya sa nasabing banwaan o 5,600 na Domingueño. Malinig na maiinom na tubig para sa mga bakwit ang saro sa mga nahihilingon niya ni Santo Domingo Mayor Jun Aguas na posibleng magbutwa problema sa mga designado nindang evacuation centers sa mga maabot na aldaw. Sa ibong kaini, asigurasyon ni Aguas, dain niya papabayaan sa iyang konstituentes, padagos man siyang magibo ng mga lakdang nga ni matawan kasimbagan ang mga siring na problema. Constituents na po, lalo na po ng mga susutuya pong nasa yung mga IDPs na po, mga nasa evacuation center. We have our camp leaders, we have our camp heads, we have our PNP, the Bureau of Fire, the BGMP, all of the national agencies po nagtatabang sa to, even including the DSWD and of course the local government. We will always be here for you. They may po kamo papabayaan. And of course, I would like to take this opportunity also to thank all the people who are helping us from the from the President, sa gabos pong national agencies, and of course, to Ako Bicol for helping us. Pigpapasalamat man ni Aguas ang mga nare-receiving asistensya gikan sa manlain-lain na ahensyas di gobyerno. Mientras tanto, sa pagbisita ni Presidente Ferdinand Marcos kasudma sa Albay, saruan LGU Santo Domingo sa nakaresibinin cash assistance kantidad lampas 4 milyones pesos. Personal ining piggawgaw kan Presidente asin representante kan Dole. Parte ang nasabing asistensya sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o TOPAD program kan nasabing ahensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.